Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung, tơlơi yet lê, ruă rơwe, ră anai kơmơi tui lăng sem duah kơ hơdră kơ pul mă bruă. Laih dơ̆ng lŏm ta tơlơi ta ƀing Yuan ñu hơdưm, kơ tơlơi soh ñu lĕ ta lĕ jing mơnuih Đêga ƀu hmâo phŭn kha ôh. Yua anŭn ƀơi ñu lĕ ñu yơh jing pô phŭn hlâo kơ tơlơi hơdip juă ƀơi lŏn ala čar tơpơngư Đêga ta pô. Anŭn kơmơi mă tơlơi ñu tŭ juă ană ƀôn sang Đêga ta hmâo rup, laih dơ̆ng tơlơi pơ rup, laih dơ̆ng boh hră čih hăng tơlơi rơmi, samơ̆ pơblang jik tơlơi hăng tơlơi Yuan, kơ ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua hơget lĕ, tơlơi rup ƀing ayŏng adơi ta đuaĭ mơ̆ng Campuchia mă mơ̆ng 2001 dih. Rup anai, rup anai lĕ hmâo tơjuh čô kơ đuaĭ mơ̆ng glai anai. Anŭn anai kơmơi răk ƀiă kơ brơi ană ƀôn sang kơsem lăng, yua dah ƀing čơđai phrâo anai sĭt nik ñu ka ƀuh ôh kơ tơlơi anai, ñu ƀu thâo ôh, ñu hiăp tui hmư̆ tui kơ Yuan lĕ. Arăng lĕ ñu khủng bố, khủng bố tui mơ̆, arăng lĕ Đêga, Đêga tui. Khủng bố hiư̆m, Đêga pă, biă ñu, Đêga hlơi ñu. Anŭn mơi tlaih čun brơi kơ tơlơi ană ƀôn sang ta thâo. Anŭn ñu lĕ, anh từng coi là thiên đàng qua thời tuổi thơ. Mặc dù không có những tòa nhà cao, không điện thoại di động, cũng không có bất kỳ tiện nghi nào. Yua anŭn ñu lĕ anh sống cùng với các thành viên của bộ tộc Đêga, còn gọi là người Thượng Montagnard tại vùng cao miền Trung Việt Nam, cùng với các loại động vật như khỉ, cọp, voi, gấu và rắn. Anŭn ta hmư̆ kơ tơlơi ră glai kơ mơnuih pô mă bruă djă tơbiă trŭn hlâo ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Hlơi? Anŭn mơnuih arăng trŭn hlâo lĕ ƀing Prăng trŭn nao mŭt tơma kơ ană ƀôn sang tŭ hrŏm hơbĭt ană ƀôn sang ta lĕ. Mơak biă mă, jing ƀu hmâo tranh giành, ƀu hmâo tơlơi pơsua kơ lŏn ala, laih dơ̆ng ƀu hmâo pơhil, ƀôdah anai thâo mơgôp, thâo pơlir pơmă rơnŭk anŭn. Đưm đă ră hlâo ơi yă, đưm đă ră hlâo huĭ kơ mông jrang đôč yơh ayŏng adơi. Mông jrang đôč. Laih dơ̆ng rơman ala, anŭn ta huĭ đôč. Samơ̆ rơnŭk ta anai kơ ta huĭ. Huĭ ta mơnuih lĕ ră anai. Đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Đưm đă ră hlâo ơi yă ta đuaĭ hmâo đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai ôh, ta hơdip lŏn čar ta pô. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng, nhiều người Thượng thuộc cộng đồng Đêga đã cải sang đạo Tin Lành khi có sự hiện diện của binh sĩ Hoa Kỳ trong cuộc chiến tranh Việt Nam. Pap ñu mĕt wa, anai kơ tah yơh. Chiến tranh Việt Nam. Tuy nhiên, người Đêga không nghĩ họ là người Việt Nam vì họ chính người Việt Nam gốc ngược đãi, pap ñu. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, ta thâo jing arăng lĕ iâu Việt Nam anai lĕ čung tar ƀar lŏn ala kơ tơlơi mơnuih hơdip. Jing ta lĕ jing mơnuih Đêga, jing lĕ ñu yap mơnuih Việt Nam. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai, lu mơnuih lĕ, kâo Việt Nam, pô ih Việt Nam hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi mơi kơ tlaih čun kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta brơi ta lăng. Mơ̆ng pă kơ biă ri kơ tơlơi rŭng răng. Yua kơ tơlơi hơdip mơnuih ta lŏn ala ta pô ƀu hmâo tơlơi đăp nang. Anŭn ñu lĕ anai. Mơi tlaih čun biă ñu iâu pơdah kơ bruă anai lĕ hiư̆m pă. Đảng Cộng sản Việt Nam đã đốt làng, ñu iâu buộc cộng đồng phải sống trong những túp lều tranh gần cạn như quân sự. Pơdah pap ñu pơdah anai. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Đến năm 2001, Inul 14 tuổi, một phái đoàn Liên Hợp Quốc đưa gia đình anh đến trại tị nạn ở Mondulkiri của Campuchia. Lần đầu tiên đèn để giới thiệu bên ngoài. Anh được dạy tiếng Anh và làm đơn xin tị nạn tại Hoa Kỳ năm 2002. Anh được đưa sang Washington DC và bắt đầu vào trường đại học North Carolina. 2015, Ênuôl trở về thăm thân nhân còn sống ở ngôi làng xưa và bàng hoàng trước cảnh đuổi đẩy phải lớn. Pap ñu ƀu ruă, anai lu màn hình kơ đŏk ƀơi anŭn anai, dah. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, tơlơi tum klum ta ƀuh hăng tơlơi yơh lĕ. Cho đến nay, mà nhà nước Đảng Cộng sản Việt Nam vẫn tiếp tục ngược đãi người Đêga từ năm 2001. Anŭn hơdră anai yơh tơlơi ta ƀuh ñu tơjuă hăng ană ƀôn sang mă mơ̆ng thŭn 2001 truh ră anai. Hiư̆m pă ta ƀuh. Hmâo 3000 kơ mơnuih đã chạy sang Campuchia lánh nạn và hàng trăm người đã định cư tại Hoa Kỳ. Theo anh, khi các nhà truyền giáo xuất hiện để đưa người Đêga đến với một niềm tin tôn giáo khác, chẳng qua vì họ không hiểu được truyền thống văn hóa của người bản xứ. Anh nghĩ rằng không ai có, ta hay dùng đây à? Yua anŭn ta ƀuh tơlơi lŏm ta ƀu hmâo pô hlơi ôh. Không ai có quyền xâm phạm và thay đổi cuộc sống của bất kỳ một ai. Anŭn tơlơi pơmĭn ta, ta pơmĭn ôh kơ tơlơi arăng kiăng djru, ta pơmĭn arăng djru kơ ta. Samơ̆ ră anai ta ƀuh kơ tơlơi lŏn ala arăng thâo kơ ană ƀôn sang ta jing pô phŭn pô lŏn hăng tơlơi arăng tơjuă. Anŭn brơi hrơi răm brơi, brơi răm tĭ ih ƀuh kơ tơlơi lăm lơ 11 blan 6, tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng hăng arăng mă kơ lĕ kŭt mŏk kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta. Người Mỹ gốc kiều Đêga ở cao nguyên Trung phần Việt Nam bị cộng sản đốt nhà. Yua anŭn lu mơnuih ta ƀuh, yua hiư̆m pă ñu ƀu brơi ôh jing ta mơnuih jing pô phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta tơdah ta ƀu hmâo ôh. Ră anai ta hmâo pơkơdơ̆ng tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng ta ƀu hmâo ôh. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng hiư̆m pă ană ƀiă ană čô ta či hơdip hăng ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi arăng mă bruă. Ră anai ih ƀuh, mơ̆ng blung tăm ñu lĕ kiăng tơ hing, mơnuih ñu phat kơđi lăm lơ 16 blan 1. Ƀuh yơh. Kiăng pơdjai, pơdjai tăm yơh. Samơ̆ hiư̆m pă. Yua dah ñu ƀuh hơdră arăng brơi kơ lĕ tơ ñu arăng pơdah kơ tơlơi phiăn. Mơnuih Đêga pô phŭn pô lŏn. Ñu ƀu năng lăp ôh. Ih ƀuh ñu phat kơđi kơ ta, ñu brơi ană ƀôn sang ta dưm tơlơi soh. Ayŏng adơi plơi pla ta ñu ƀu hmâo dưm ôh. Ñu nao phat kơđi ñu yap xử lưu động. Jing lĕ nao phat kơđi ƀing mơnuih tơpul lu kiăng lĕ ană ƀôn sang pơdjai mơ̆ ñu pơdjai ñu či kiăng ană ƀôn sang lĕ pơdjai pơdjai anai yơh. Ñu hmâo tơlơi dưi. Ñu kiăng tơ anŭn yơh, dah quốc tế iâu ñu lĕ mơi hmâo pơdjai tơ ñu ôh. Ană ƀôn sang ñu pô yơh hil tơ ñu. Anŭn ană ƀôn sang ñu pơdjai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng tơ mă bruă hơdră tơ sem lăng kơ hơdră ƀing phung Yuan rŏh anai lĕ ñu ƀu năng lăp ôh. Dŏ hơdip hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng pô phŭn pô lŏn Đêga ta pô ayŏng adơi. Anŭn tơlơi tum klum, ruă ruê kơ mơi thưr ayŏng adơi ƀôn sang Đêga hăng tơlơi ta ƀuh hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi hơdră kơ ƀing Yuan anai. Ñu dŏ hơdip hăng ta, ai ñu ta kiăng mơak mơ̆ ñu, tơdah ñu ƀu thâo plih ôh. Lĕ reh dơ̆ng ñu ƀu thâo djru kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai lĕ ñu tleh yơh. Hăng tơlơi hơbŭt ƀôn gum, mă bruă hrŏm tơ ñu. Anŭn brơi ră anai ană ƀôn sang ta brơi thâo kơjăp, lĕ pơmĭn hiư̆m pă, hăng tơlơi keh kăl, lĕ dơ̆ng hăng pơhiăp anăm huĭ tơ ñu ôh. Ră anai ƀing Yuan hơnai lĕ ñu rŭng mă hiư̆m pă ñu mă pran jua ta kiăng mŭt pih pang tơ ñu. Wơ̆t pơ rơngiao, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t Campuchia, wơ̆t pơ Việt Nam. Lŏm ta ñu mŭt hăng đơi lŏt hơnai. Tơdah ta hmâo mơ̆ng răng anŭn mơ̆ng anai ta luč ta pô. Samơ̆ ta luč ta đôč, samơ̆ hơdră arăng tơ mă bruă ăt tơ mă bruă đôč. Samơ̆ ta mă bruă hiư̆m pă kiăng thâo krăn ta dŏ hơđơ̆ng. Ta anăm mŭt tơma lĕ leh kơ prăk mah kơ ñu plư. Ta anăm lĕ luh kơ ñu, kơ ngăn ñu, črăm kơ ta ôh. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi ƀuh lŏm ta mơthưr kơ ană ƀôn sang, hơdră anai lĕ djru kơ ană ƀôn sang Dega ta brơi thâo krăn. Kơ lŏn ala kiă kriê ta pô mơnuih prăp. Laih dơ̆ng tơlơi dưi, hăng pô phŭn pô lŏn, hăng tih arăng jao, hăng tơlơi keh kăl. Lu kơ bruă arăng kiăng dưm ană ƀôn sang Dega ta, tơdah ta thâo mă bruă. Pơ tơdah ta ƀu thâo ôh mă bruă hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn anai ta rơngot kơ ta pô, rĭm čô sang ta dŏ anai ta dŏ mă bruă anai lĕ jing rơngiă kơnuih ƀơi anăp ană ƀôn sang, wơ̆t rơngiă kơnuih ƀơi anăp ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta kơ kač. Hơnai lu mơnuih dŏ thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Samơ̆ anai ta hiư̆m pă ta pô dŏ pơ anăp laih brơi thâo răng. Hăng tơlơi sa ai sa pran sa jua. Laih dơ̆ng thâo mă bruă ană ƀôn sang djru tơlơi hiăp, laih gum gôp tơlơi pơmĭn, thâo mơit pơhră, dŏ djru tơplaih anai tơting ta anai. Anŭn ayŏng adơi ah, mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing mơi mơtlaih čun. Ruă ruê brơi ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Arăng kơčŏ mă bruă, arăng yap mă mơ̆ng thŭn 2001 kơ tơlơi ñăm prai kơ ană plơi pla ta, hăng tơlơi đaŏ laih hăng tơlơi keh kăl. Yua arăng hmâo yap ôh tơlơi blah ngă. Yua ta tơlơi ñu tŭ juă ñu xâm chiếm ta mơ̆ng rơnŭk hlâo dih. Lịch sử anŭn ta ƀuh laih ñu hmâo từng giai đoạn. Samơ̆ rơnŭk ta anai lĕ tŭk rơnŭk đấu tranh về nhân quyền tôn giáo anai lĕ hăng tơlơi hòa bình anai lĕ ôn hòa anai lĕ mă mơ̆ng thŭn 2001 truh ta ră anai. Anai tơi. Mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông đung lu hloh dơ̆ng. Bơni ta ƀăn ing pap laih.